La grand-pinte. À la grand-pinte, quand le vent fait grincer l'enseigne en fer blanc, alors qu'il gèle, dans la cuisine on voit briller toujours un tronc d'arbre au foyer. Flamme éternelle, rôtis en chapelet, oiseaux, canards, dindons, poulets, autour de broche. Et puis le soleil, jaune d'or, sur les casseroles encore, darde et s'accroche. Tout se fricasse, tout bruit. Et l'on chante là, jour et nuit. C'est toujours fête. Quand sous ce toit hospitalier, on demande à notre hôtelier si tout s'apprête, il ne répond avec raison. On n'a jamais dans ma maison fait une plainte. On est servi comme il convient. Et rien n'est meilleur, on sait bien, qu'à la grand-pinte. Je salue et monte. Je vois un couvert comme pour des rois. La nappe est mise. J'attends mes amis. Au lointain, tout est gelé sur le chemin. La plaine est grise. Pour mieux voir, j'ouvre les rideaux. Le givre étend sur les carreaux un teint de glace. Il trace des monts, des forêts, des lacs, des fleurs et des cyprès. Je les efface. La vie est rude et l'hiver froid. On devient courbe au lieu de droit quand l'âge pèse. À la grand-pinte, on rit de tout. La gaieté retentit partout. Là, je suis aise. Un instant de joie et d'espoir me fait voir en rose le noir que j'ai dans l'âme. Du bruit, du vin et des chansons. C'est en soufflant sur les tisons que sort la flamme. Adieu, tristesse et soucis. Quand, avec mes amis, assis, joyeux ensemble, nous ne buvons pas à moitié en trinquant notre amitié qui nous rassemble. Nous sommes quatre compagnons qui buvons bien, mais sommes bons. Dieu nous pardonne. Un mort, il en restera trois, puis deux, puis un, et puis, je crois, après, personne.